Hello ripengrang, rimchaksoa da·alni angni gitalgipa video-na. Da·alde chinga salakanigimin ia anarosko juice tariengna am·enga. Anaros alamala rongsa ronggni bario donga. Uko sal ding·anigimin juice tarie ringna am·enga. Bang·e name minkuja, dakoba alamala namkalaigenok. Niangbo ripengrang, na·songba chingni juice tarie ringako. Rongsasan minkuenga anaros. Alamala rongsa ronggni nangbrangachim. Bigil galarangkode video ka·na man·jajok. Bigil galmanaha, da·ode jetaigenok. Chone chone rate mingna. Sal ding·enga, chingode, na·songchi sal ding·ama ding·jama ripengrang? Comment-o janapatchimbo, sachi sachi sal ding·enga. Chaknan man·piljaenga sal ding·akon chingode. Da·ode iako jete ra·engahajok. Chini, kari on·tisa on·enga. Da·ode chikataigenok, tari man·jok. Chekmanaiaha. Mandeba sakbri. Glass ge·briba ong·a tik-tak. Babude ringengahana toe nikjokna. Iarangsan da·alni video. Nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye.